Бирӕ ис Ирыстоны цымыдисаг бынӕттӕ. Ӕмбисондӕн баззад нӕ табуйаг хӕхбӕсты рӕсугъддзинад. Таурӕгъты дзуринаг сты ирон адӕмы уӕздандзинад, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм. Ӕмӕ мах, нӕ равдыстӕн ӕрмӕг ӕмбырд кӕнгӕйӕ, кӕцыфӕнды коммӕ куы бацӕуӕм, уӕддӕр дзы ӕнӕмӕнг фехъусӕм, зӕрдӕ кӕмӕй барухс вӕййы, ахӕм цаутӕ нӕ адӕмы ивгъуыд царды тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ цымыдисаг хабӕрттӕ кӕимӕ баст ис, уыцы зӕдбадӕнтӕй иу у Ирыстоны рагон хъӕу Джимара. Абон ма ацы хъӕуы иудадзыг цӕры ӕрмӕст цалдӕр адӕймаджы, фӕлӕ кӕддӕр уый уыд нӕргӕ хъӕу. Ӕстдӕсӕм ӕнусы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы уыдис ӕртиссӕдз хӕдзары, ӕнудӕсӕм ссӕдзӕм ӕнусты дӕр дзы цардис цалдӕргай сӕдӕ адӕймаджы. Берозтӕ, Хъалӕгатӕ, Уарзиатӕ, Четойтӕ, Дзанӕгатӕ, Цорӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕй. Хъӕуы кадыл кад чи бафтыдта, йӕ ном ын дӕрдтыл чи айхъусын кодта, уыцы фӕрныг адӕмӕй та фыццаджыдӕр ӕмбӕлы ссарын курдиатджын кадӕггӕнӕг, уыимӕ ма зӕрингуырд ӕмӕ дӕсны бӕхылбадӕг Хъалӕгаты Иналдыхъойы рухс ном. Бирӕ уыдысты, мах дуджы чи цардис, уыцы намысджын, дзуапджын, уӕздан хистӕртӕ. Фӕлӕ уымӕй ноджы кадджындӕр ӕмӕ куырыхондӕр уыдысты ацы уаз бынӕтты дугты размӕ цы фӕлтӕртӕ фӕцардысты, уыдон. Кӕддӕр, дард незаманты, Дӕргъӕвсы комӕн йӕ тӕккӕ рӕбыны урссӕр табуйаг хох Джимарайы бын ӕрбынат кодтой йе мном хъӕуы фыццаг цӕрджытӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдысты, сӕ номыл баззадысты ацы рагон мӕсгуытӕ, зӕппадзтӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Джимарайаг мыггӕгтӕ сӕ табуйаг зӕххыл ӕрыййӕфтой ӕхсӕз мӕсыджы ӕмӕ ма абон дӕр зонынц аст дзуары. Ӕфсатийы ӕмӕ комы дзуӕртты кувӕндӕттӕ Мидӕгрӕбыны комы, Хоры Уацилла, Фосы Фӕлвӕра, Тхосты Лӕгты дзуар, Аларды, Тбау-Уацилла ӕмӕ Хъӕузӕды кувӕндӕттӕ Джимарайы алфӕмблай. Фӕлӕ, чи зоны, цас уыдысты уыдон ам раздӕр, цард дзы йӕ тӕккӕ тӕмӕны куы уыдис, уӕд. Йӕ тӕккӕ стӕм мах мӕнӕ мӕ фӕстӕ зыны уӕм Джимарайы хъӕуы. Иу рагондӕр хъӕутӕй иу у Ирыстоны мидӕг. Тынг рагон хъӕу кӕй у, уый бӕрӕг дарынц мӕнӕ нӕ кувӕндӕттӕ дӕр, йӕ сисыбӕрттӕ дӕр, йӕ мӕсгуытӕ дӕр, йӕ алцыдӕр. Тынг рагон хъӕу у. Дӕ Дӕргъӕвсӕй дӕр рагондӕр хъӕу у, ай. Уый тыххӕй мӕ ӕддӕмӕ никуыдӕм зыны. Ӕмӕ ӕмбӕхст уыдис, ӕмӕ дзы мӕнӕ хосы тынг ахуыргонд адӕм цардысты ӕмӕ суанг ортӕ Европӕйы онг уынаффӕ кодтой, кӕм цы кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕм цы аразын хъӕуы, уый. Лӕвӕрд сӕм уыди хуыцауыгъдауӕй зонындзинӕдтӕ, тыхтӕ, мӕнӕ дӕсниад зӕгӕхой дӕр кодтой. Мехӕтӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр ӕй мӕнӕ Герӕдот иу ран дӕр нӕ уыди, афтӕмӕй кӕм цы уыди, уыдон ныффыста. Уыдон дӕр ам уыдысты, афтӕмӕй ӕхсӕв йӕ фыны йӕ сӕ цӕстыл уади, куыддӕрӕй уыдтой йӕ кӕм цы цӕуы, уый, ӕмӕ ардыгӕй амыдтой, ой, афтӕ бакӕнут, сомӕ ма ӕвналут, ой та афтӕ бакӕнут, зӕгъгӕ. О, ахӕм адӕмтӕ дзы цардысты хӕхты раджы заманты. Мӕнӕ бирӕ мӕсыгыл мӕ бирӕ сисӕн тынг стыр дуртӕ, кӕцы мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр сисӕн нӕй. Ну, ныртӕккӕ мӕнӕ уӕзисӕн автокранкӕй ходӕттӕ сисдзысты, фӕлӕ уӕды заманы нӕ куымдта исын. Ӕмӕ мӕнӕ зӕрӕдтӕй ӕз афтӕ ӕрыхъуыстон, ӕмӕ-иу ӕстыр дур, цӕсгомджын дур, рӕсугъд дур, мӕнӕ бакӕсынырдыгӕй сӕвӕрын хъӕуы. Емӕ-иу сӕ тых нӕ цыди, ӕмӕ-иу акодтой нывонд. Нывондӕй-иу скуывтой ӕмӕ-иу райсомӕй дур йӕ бынаты уыди. Хуыцауы ӕгъдауӕй ахӕм зонындзинад дӕр сӕм уыди. Уый уыди мӕнӕ куыд хонгӕ дурӕй амад мӕсгуытӕ, мӕнӕ йын туг ын суадз ӕмӕ-иу йӕ бынаты сбадти. Ахӕм цаутӕ дӕр уыдис, ӕмӕ уӕлӕ Хъалӕгатӕн мӕсыг ӕврӕгъд ӕмӕ арв ныццавта ӕмӕ ӕртӕ боны ӕмӕ ӕртӕ хсӕвы дуртӕ фӕсыгъдысты цъах-цъахидартӕй. Ӕмӕ йыл дон нӕ калдтой, сӕ нӕ йын кодтой, нӕ йын уыди ахуыссынгӕнӕн. Ӕмӕ сын уӕд уӕртӕ Гуттаты дзуары лӕггадгӕнӕг афтӕ зӕгъы, туг ын суадзут ӕмӕ ахуысса. Арвӕй ныццавта ӕмӕ ссыгъди. Ӕмӕ йын туг суагътой ӕмӕ мӕсыг уӕд ахуыссыди ӕмӕ ардӕр ма у кувӕндон. Ӕрдӕр ӕврӕгъды куывд фӕкӕнынц, мӕнӕ сӕрды Уациллайы къуырийы уӕдӕй фӕкӕнынц. Ӕргом бастдзинад уыдис уӕлӕрвтимӕ, ӕргом мӕнӕ, мӕнӕ Мӕнӕ дзуӕрттӕ ӕмӕ мӕнӕ адӕм иу фӕндагыл цыдысты, мӕнӕ иу рӕнхъыл, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Ацы рагон хъӕуы цӕрджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъахъхъӕдтой, нӕ рагон фыдӕлтӕ а-зӕхмӕ цы зонындзинӕдтӕ ӕрхастой дун-дунейы сконды ӕмӕ ӕрдзы уагӕвӕрдты тыххӕй, уыдон. Сӕ ӕвӕджиауы дунембарынад, царды ӕмӕ кувыны куырыхон ӕгъдӕуттӕ хъӕуы дзырддзӕугӕ намысджын хистӕртӕ лӕвӕрдтой зӕрдӕргъӕвд курдиатджын кӕстӕртӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕ заманы уыцы зонындзинӕдтӕй фӕхайджын сты Джимарайы абоны хистӕртӕ Уарзиаты дыууӕ ӕфсымӕры Толик ӕмӕ Ӕхсар дӕр. Абон Ӕхсары ном зындгонд у канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты дӕр куыд Джимарайы хъӕуы электрон тых райсынӕн цӕугӕдонӕй пайда кӕнын чи сарӕхст, ахӕм ӕрхъуыдыджын инженер. Фӕлӕ, фыццаджыдӕр, Ӕхсар у фыдӕлты фарн чи хъахъхъӕны ӕмӕ бирӕ ӕнӕфыст зонындзинӕдтӕ йӕ зӕрдыл чи дары, ахӕм ирон лӕг. Уый ӕрӕййӕфта хъӕуы бирӕ кадджын хистӕрты, ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ цӕуыл сахуыр ис, уый абон дӕр хорз зоны. Хохы хъӕутӕ ӕгъдау хордыгӕй ацыди. Быдырмӕ дӕр ӕй хордыгӕй ахастой ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ ам ӕгъдӕутты чиныг сӕфт куы рцӕуа, уӕд ӕгъдӕутты чиныгӕй газетмӕ кӕй рафыстой, уый бирӕ нӕ ахӕсдзӕни. Уый фесӕфдзӕни. Ӕмӕ ӕгъдӕутты чиныг мӕнӕ хӕмимӕ сыл хӕцын хӕм хъӕуы. Мӕнӕ фӕлӕ арвы дуар, дам, гомӕй федта, зӕгъгӕ. Арвы дуар нӕ зонын гомӕй, фӕлӕ бӕрӕгбон бон арвы дуар гом хеуӕд вӕййы. Ӕмӕ мӕнӕ къахвол фадмӕ цы ныхас нӕ хъуысы, уый арвы бӕрзӕндтӕм кӕдӕмдӕр хъуысы не сфӕлдисӕгмӕ. Ӕмӕ йӕм дзӕбӕхӕй хӕццӕ кӕнӕд нӕ ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ дзуары бын дӕр бирӕ нӕ бадтысты. Ома хосы бон, хосы арвы дуар гом у мӕ исты уӕлдай куы фӕрӕдийон, ӕмӕ Хуыцауы зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа ӕмӕ мыл галиуӕй куы разила, зӕгъгӕ, сомӕй дӕр тарстысты. Ӕмӕ бӕрӕгбон йӕ боны кодтой уымӕн, сӕрмагондӕй. Ӕрдӕлӕ йӕ хорзӕх уӕд Хетӕджы Уастырджимӕ сос кастӕй кӕсын, ӕмӕ фӕзӕгъынц, уӕд у, нӕу, мӕнӕ уӕд у. Ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй Уацилла мах скӕнӕм, йӕ числомӕ гӕсгӕ куы кӕнӕм, уӕд семнадцатый, двадцать четвертыймӕ уыцы июны мидӕг, уыцы йӕ вӕййы рӕстӕджы. Ӕртыккаг къуырисӕр, о, афтӕ куы банымайӕм, уӕд. Хой та у мӕнӕ хурхӕтӕн. Сӕрдыгон хур йӕ бынаты куы лӕууы, уӕд у Уациллайы бон. Фӕлӕ хур йӕ хӕтӕнмӕ бахӕццӕ ӕмӕ ӕрлӕууыди, уӕд вӕййынц Уациллатӕ. Уый тыххӕй ма цалдӕр боны хур йӕ сӕрдыгон хӕдзары вӕййы, цалдӕр бон та вӕййы зымӕгон хӕдзары. Ӕмӕ йӕ сӕрдыгон хӕдзары куы вӕййы, уӕд Уациллайы ход скодтой. Ӕмӕ Уациллайы Хетӕгмӕ уыди дыууӕ къуырийы. Йӕ дыууӕ къуыри уырдыгӕй куы ранымайай, уӕд фыццаг бонтӕм цӕуы июлы мӕймӕ, фыццаг хуыцаубонмӕ. Ой, скодтам Хетӕджы бон, йӕ фӕстӕ цӕуы кӕхцгӕнӕн. Уый фӕстӕ Хуыцауы дзуар. Ерӕй афтӕ куы скӕнӕм мӕнӕ дыккагджы, уӕд цӕуы кӕхцгӕнӕн ӕмӕ Хуыцауы дзуар иу бонмӕ цӕуынц. Йе та Хетӕджы бон ӕмӕ кӕхцгӕнӕн иу бонмӕ цӕуынц. Ӕмӕ уый никуы уыди. Алкӕмӕн дӕр дзы бон лӕвӕрд и. Ӕмӕ уыцы бонтӕм дӕр ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕй бӕрӕгбон йӕ боныл конд цӕуа ӕмӕ галиу ма кӕнӕм. Чидӕртӕ нӕ галиу кӕны барӕй, ом барӕмӕй. Мӕнӕ сӕ куыд мӕгуыдӕм фӕхӕццӕ уа, мӕнӕ, фӕлӕ уӕддӕр куыд уыди нӕ рагфыдӕлтӕй, афтӕ кӕнӕм. Рагон заманты ариаг адӕмы алӕмӕты ӕрвон тых ирд сӕуӕхсидау ахъардта Ирыстоны зӕххы ӕмӕ йӕ срухс кодта йӕ сусӕг хъомысӕй. Алы дур, алы дидинӕг ацы хӕхбӕсты у удрухс цыд. Хӕххон дымгӕйы улӕфты хъуысынц рагон кадджыты мыртӕ. Ӕдзӕмӕй лӕууӕг мӕсгуытӕ ӕнӕдзургӕйӕ тауынц салфӕмблай ӕрдхӕрӕны рагон фарн. Хуымӕтӕджы нӕ дзырдтой фыдӕлтӕ, Арфдӕр хӕхтыл ӕнцайы. Хӕхтӕ нӕ удлӕууӕнтӕ сты, хӕхтӕ Хуыцаумӕ хӕстӕгдӕр сты, зӕгъгӕ. Ахӕм хӕхбӕсты ирон адӕм фӕрыстой цӕрын уӕздан ӕмӕ рӕстзӕрдӕйӕ, ӕмӕ уыцы аив, арф мидисджын, ӕгъдауджын царды нывтӕ чи рыййӕфта, уыцы фӕлтӕртӕ сӕ уымӕн афтӕ зӕрдиагӕй мысынц абон. Махмӕ ӕгъдӕуттӕ фыст нӕ цыдысты. Мӕнӕ кӕс, ме дӕ зӕрдыл бадар. Ӕмӕ-иу фӕсивӕд кастысты, хистӕртӕ куыд кӕнынц, мӕнӕ нывонд куыд акӕнынц, цы хӕйттӕ дзы кӕдӕм скӕнынц, куыд скӕнынц, нӕ? Ӕмӕ фидӕн абон куы рцыди, уӕд сын зӕгъынц, скӕнут ма йӕ. Ӕмӕ дзы чидӕртӕ сӕ зӕрдыл бадардтой, чидӕртӕ нӕ бадардтой. Мӕ сӕ зӕрдыл чи бадардта, уыдон ӕвзӕрстой хицӕнӕй. Мӕ уыцы зонындзинӕдтӕ уыдонмӕ лӕвӕрд уыдис, сӕхӕдӕг сӕ ахуыр кодтой ахуыр. Мӕнӕ йӕ мӕнӕ мах кӕнӕм ӕмӕ нӕм кӕсы, мӕ йӕ ахуыр кӕны, уый уыди йӕ мидис. Хӕр фылдӕр фынджы бадты мӕнӕ бахӕрд банызтыл нӕ уыди сӕ хъуыддаг, фӕлӕ уыди мӕнӕ ӕгъдауыл ӕмӕ таурӕгътыл. Фылдӕр фынджы бадты мидӕг шоуыл цыди сӕ ныхас. Карз нозтӕй кувгӕ ничи кодта. Фӕлӕ куы зӕгъын, уыцы гыццыл агуывзӕтӕ-иу дыууӕ-ӕртӕ мӕнӕ, цӕмӕй йӕ къӕбӕр йӕ хъуыры ацӕуа зӕроас адӕймаг уӕддӕр. Дзуары бын кувгӕ уымӕй никуы федтон. Ӕмӕ йӕ зӕрдыл чи фылдӕр бадара, уыдон уыдоны бынат мӕ уыдон цыдысты, йӕ дзуары лӕггадгӕнджытӕ йеддӕм хуыцау адӕм цыдысты. Ныхасы дӕр-иу уыдон ӕрбадтысты, алы хъуыддаг дӕр уыдон кодтой. Уыди дзы ахӕм адӕммӕ, азтӕ йыл фылдӕр цыди, фӕлӕ ныхасы бадын йӕ бон нӕ уыди. Нӕ зыдта, кӕм цы зӕгъын хъӕуы, кӕм цы дзуапп раттын хъӕуы, уый нӕ зыдта. Мӕ кӕм цы фарстайӕн дзуапп дӕ бон раттын куы нӕ уа, уӕд ныхасы дӕ куыд хъуамӕ сӕвӕрой. Ныхасы цы адӕм бадти, уыдон уыдысты сӕхӕдӕг куырыхон адӕм, бирӕ чи федта, бирӕ чи зоны, балц фӕндӕгтыл бирӕ чи фӕцыди, ӕмӕ адӕмыхӕттытӕ чи федта, ахӕмтӕ бадти уым. Ӕмӕ хӕр мӕнӕ раджы заман дӕр-иу туджджын фесты. Мӕ мӕнӕ-иу туджы тӕрхон бафидауынгӕнӕн хъӕу хъӕуӕйттӕмӕ куыннӕ ацӕуа, уыцы ныхас афтӕ. Хъӕухылфы куыд баззайа, мӕ сӕ-иу бафидауын кодтой. Алы хъуыддаджы тыххӕй дӕр, алы хабары тыххӕй дӕр дзуапп лӕвӕрдтой. Мӕнӕ бинонтӕ исты хъуаг сты, мӕнӕ цыдӕр бинонтӕ фӕцудыдтой цӕмӕдӕр гӕсгӕ, уӕд уыдон дӕр дзуапп лӕвӕрдтой. Уый дӕр уыди стыр худинаг, ӕмӕ уӕлӕ уыцы бинонтӕн сӕ хӕдзары хицау куы нӕ уал и, ӕмӕ мӕгуырмӕ куы рцыдысты, уӕлӕ мӕгуырӕй куы мӕлынц. Ау, уӕд иу мӕрдтын хорӕттӕр искуы раттут, исты сын бакӕнут. Уыцы бинонтӕм фӕкӕсӕм, зӕгъӕм, исчи фыс радта, уӕддӕр сылбындзысты сӕ хъуын уыдзӕни, уӕрыкк сӕм уыдзӕни, исты уыдзӕни. Чи сын-иу цыхт радтаид, чи цы радта, уӕддӕр сӕ-иу фӕцудын нӕ бауагътой. Мӕнӕ мӕгуыры хуызы ныр сауындзой, сӕ уӕлӕ уисӕй нӕ бауагътой. Хёйы нысан у еумӕ, мӕнӕ рагфыдӕлтӕ кӕрӕдзиуыл хӕцыдысты. Ме рдӕбон дӕр загътон, ӕнгом адӕм цард арынц, уӕддӕр сӕм уыди ныфс, сомбоны ныфс. Мӕнӕ амондджын адӕймаг байтыдта мӕ нӕу ӕмӕ нӕм ӕрзайдзӕн хорз, зӕгъгӕ, уӕддӕр сӕм ныфс уыди. Ӕмӕ адӕймаг ныфсӕй у, адӕймагӕн ныфс ӕвӕр, ӕмӕ хох йӕ хъӕбысы систӕн ме ахӕсдзӕн. Йӕ ныфс ын асӕтты ӕмӕ хъӕмпхалы бон сисын нал бауыдзӕни. Уайдзӕфтӕ куыд нӕ кодтой, мӕнӕ-иу ныхасмӕ ракодтой ӕмӕ-иу загътой, мӕнӕ худинаг кӕ, Уӕлӕ дӕ хом ахӕмӕй федтой, уым кӕйдӕр фыс ратардтай, дӕ рӕгъауимӕ баиуи ӕмӕ йӕ бамбӕхстай, цӕмӕн ӕй бамбӕхстай? Ӕмӕ дыл баззади давӕджы ном. Ӕмӕ канд дӕуыл нӕ зайы, фӕлӕ зайы ӕнӕхъӕн хъӕуыл. Уӕлӕхосы хъӕу давджытӕ сты, зӕгъ, ӕмӕ афтӕ ма кӕ. Кӕйдӕр фыстӕм ӕрбацыди, дӕ рӕгъаумӕ радта йӕ хицауӕн. Ме уайдзӕф уымӕй дӕр бакодтой. Алы хъуыддагӕй дӕр-иу бауайдзӕф кодтой. Мӕнӕ хер дзуары бын дӕр исты йӕ срӕдыди, йӕ исты, уой дӕр-иу бауайдзӕф кодтой. Дзуары бын нӕ уайдзӕф кодтой, фӕлӕ уой ныхасы ардӕм ма рацу, мӕнӕ ам адӕм астӕумӕ йӕ зӕгъ, цӕмӕн афтӕ бакодтай? Ме ухон бауайдзӕф кодтой. Дзуары бын зулдзыхӕй ничи никӕмӕ дзырдта. Та ирон лӕгӕн уыди йе гъдау. Мӕнӕ уырыс куыд фӕзӕгъынц культурӕ, уӕд та хомӕй, мӕнӕ ирон лӕг кӕддӕриддӕр, ирон сылгоймаг дӕр йе гъдауӕй ӕмӕ йӕ уӕздандзинадӕй. Хойнӕм уыди рагӕй дӕр ӕппӕт адӕмыхӕттытӕй куы райсӕм, уӕддӕр махмӕ уыдон уыдысты. Фӕлитой, сайӕг, давӕг, мӕнӕ хӕр хъӕу иуырдӕм суынаффӕ кодтой ӕмӕ ды иннӕрдӕм ахӕцыдтӕ. Уыдӕттӕ дӕр уыдысты, уыдӕттӕ дӕр уыдысты тых худинагдзинад. Уыдон уыдысты ӕгъдау халынц, зӕгъгӕ. Мӕнӕ-иу куыд загътой, мӕнӕ хъуамӕ адӕймаг йӕ аууонӕй дӕр ӕфсӕрмы кӕна. Мӕнӕ чъизи ныхас хъӕдбындӕр нӕ бӕззы. Мӕнӕ кӕмдӕр уӕлӕ быдыры дӕн ӕмӕ мӕнӕ чъизи дзыхӕй дзурон, зӕгъгӕ, сом дӕ хуыздӕр хъусынц дӕ ныхӕстӕ, тынгдӕр, алырдӕм дӕр. Мӕ хъуамӕ адӕймаг йӕхи сыгъдӕг дара алы хъуыддагӕй дӕр, алы хабарӕй дӕр. Йӕ мӕнӕ бӕрӕгбон бон хуым ничи карста, бӕрӕгбон бон ничи никуыдӕм цыди. Ӕрзианы бон хъӕуы, уӕд-иу ничи ницы куыста, куыст-иу бакодтой ӕмӕ уӕдӕ сӕм цы уыди ӕндӕр. Зӕрдианы куыст бакодтой, стӕй дзаттӕ сӕ куыст дӕр райдыдтой кӕнын. Ӕфсӕрмы кодтой кӕрӕдзийӕ, аргъ кодтой кӕрӕдзийӕн. Иумӕ ӕнгом кӕй цардысты, уый бӕрӕггӕнӕг у. Хъуыды кӕнын, йӕ хӕдзары хицау исты хъыгдард фӕци, зӕгъӕм, мӕнӕ фӕззӕг куысты заман. Йӕ ӕппӕтӕй уӕззаудӕр куыст хохы уыди фӕззӕг куыст. Мӕнӕ хос самалгӕнын, мӕнӕ цыдӕртӕ. Уӕд-иу хъӕу ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу еугӕрдӕны куыст бакодтой, ныккарстой-иу амайгӕ дӕр-иу ӕй скодтой. Уӕдӕ ӕдзӕллаг ма уа, мӕнӕ мӕ хой кӕрӕдзимӕ-иу фӕкастысты, хуыдтой йӕ зиу. Ме урадысты мӕ загътой, ос хӕдзары хицауӕн йӕ бон нӕ бауыдзӕни фӕззӕг куыст скӕнын, ӕмӕ мӕгуыр уыдзысты афӕдзӕй-афӕдзмӕ, фӕкӕсӕм сӕм. Хой уыди тынг диссаджы ӕгъдау. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ ууыл хӕцыдысты. Мӕнӕ хӕр хӕдзар аразгӕ дӕр уӕд зиу кодтой, дур ласынмӕ зиу кодтой, уӕддӕр адӕм кӕрӕдзимӕ фӕкастысты. Хер мӕнӕ ӕртӕккӕ райсӕм алы хъуыддаг дӕр, мӕнӕ сывӕллоны райсӕм. Ӕппӕты разӕй алцыдӕр цӕуы хӕдзарӕй. Мӕнӕ хӕдзарӕй. Хӕдзары сывӕллон суадтӕй дӕр хеуый у. Уый тыххӕй мӕ фӕткъуы бӕласы бын чылауитӕ никуы уыди. О, фӕткъуы бӕласы бын вӕййы фӕткъуытӕ. Ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ мад йӕ фыд цы уой, сывӕллон дӕр хеуый у. Хёсы зонындзинӕдтӕ царды мидӕг ахӕста кӕронмӕ. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Йе руӕлейы дын цы ахуыргонддзинӕдтӕ дӕттынц, уыдон сты мӕнӕ мӕнӕ царды мидӕг, мӕнӕ куыстуаты, мӕнӕ ӕндӕр кӕмдӕрты уым дӕ хъӕуынц. Фӕлӕ мӕнӕ ирондзинад хъуамӕ хӕдзарӕй рацӕуа. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Ирондзинад хӕдзарӕй куы нӕ цӕуа, уӕд нӕ фыд-иу афтӕ загъта, садзгӕ сӕрызондӕй зонд нӕй. Хъуамӕ сӕрызонд адӕймагӕн йӕхимӕ уа. Уыцы ныхас хорз бахъуыды кодтон. Ӕмӕ хосы сӕрызонд ӕвзӕр хӕдзары мидӕг, бинонты астӕу. Ариаг ирон адӕм мингай азты дӕргъы фӕхастой Хуыцауӕй сын лӕвӕрд ӕрвон фарн ӕмӕ дун-дунейы ӕцӕгдзинад. Ирон туджы мидӕг абон дӕр ӕфснайдӕй лӕууынц рагон зонындзинӕдтӕ, фӕлӕ цӕмӕй уыдон раргом уой, уый тыххӕй ахуыр кӕнын хъӕуы нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы информаци ӕрвыстой, уый. Ӕрмӕст ӕргом ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ис пайда кӕнын фыдӕлтӕй нын фӕдзӕхст хӕзнатӕй. Ерсыкурайы фӕрдыджы кой афтӕ цӕуы тынг адӕм астӕу. Йе равзӕры тынг уӕлӕрвты. Мӕнӕ Тыбау-Уацилла, мӕнӕ йӕ арвы цӕф. Арвы цӕф у Тыбау-Уациллайы тых. Ӕмӕ хосы цӕхӕры руаджы равзӕры уӕлӕрвты мӕнӕ космосон рыг кӕй хонӕм, йӕ уылты куы рцӕуы, арвы цӕф, уӕд йемӕ рамбырд кӕнынмӕ сӕ аныхасы кӕрӕдзиуылмӕ дзы рауайы цыкурайы фӕрдыг. Ӕмӕ Тыбау-Уациллайы тыххӕй у тыхджын. Ӕмӕ йӕ ӕрбисынӕй мӕнӕ хилаг ссары, уый зӕххыл вӕййы ме уый ссары ӕмӕ уыдонмӕ вӕййы. Йӕ мӕнӕ бирӕ хилӕгтӕ иумӕ тӕмбӕл сты, зӕгъгӕ, уӕд ӕй зоны уыдонмӕ цыкурайы фӕрдыг и, уый. Ӕмӕ сӕ дӕ къухы куы зӕронд адӕм куы дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ, куы сын ӕй байсай, уӕд ӕй авд доны сӕрты ахӕссын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ хилаг ӕмӕ дон иу взагӕй дзурынц. Ома, хилӕгтӕм цы тых уыди, уый фесӕфа, фӕлӕ адӕймаджы тых ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Уӕд йӕ тых йӕхимӕ ӕрцӕуы. Ӕмӕ йын дарддӕр кӕнын хъӕуы йе гъдау, ӕххӕстгӕнын Цыкурайы фӕрдыгӕн. Уымӕн, уымӕн бирӕ гъдау, йе мӕнӕ бирӕтӕ йӕм бӕллынц, куы ссарин, зӕгъгӕ. Мӕнӕ мӕм куы рбахауид, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕу, уымӕн йе гъдау куы нӕ зонай ӕмӕ йын йӕ мидис куы нӕ кӕнай кӕрӕй-кӕронмӕ, уӕд ӕм ма внал. Фыдӕй дыл разилдзӕни. Цыкурайы фӕрдыгӕн балхӕнӕн дӕр нӕй, стӕй йын уӕд ӕмӕ дӕм куы аддӕр зӕхмӕ ӕппарӕн дӕр нӕй, уӕддӕр ӕлгъитгӕ кӕны. Йӕхи куыд фӕнды, афтӕ бакӕндзӕни. Кӕд дӕумӕ баззаинаг уӕд лӕудзӕни, кӕд нӕ уа, уӕд фесӕфты мӕхицӕн, нал и. Ӕмӕ агургӕ дӕр мауал кӕ, кӕдӕм ӕй къуыдырдӕм ацыди. Йе гъдау уый куыд у, найын ӕй хъӕуы, ӕхсыр йӕ найын хъӕуы, сыгъдӕгӕй дарын хъӕуы, йӕ цуры ӕвзӕр дзурӕн нӕй, ӕвзӕр хъуыдытӕ дӕм куы уа, уӕддӕр ӕм вналӕн нӕй, ма йын хъуамӕ бацӕуай. Йер мӕнӕ исты ӕнаккаджы, мӕнӕ зӕрдӕ зӕгъӕм, карчы дзидза бахордта, уӕддӕр ӕм къуыри вналӕн нӕй. Мӕнӕ рӕвдуӕттӕ бахордтай, уӕддӕр ӕм вналӕн нӕй. Уыди ахӕм цыкурайы фӕрдыг, мӕнӕ аргъӕутты дӕр баззади, нӕ мифологийы дӕр дзӕбӕх кодта. Мӕнӕ куыд аза-бӕлас сыфтӕрыл ахафта ӕмӕ райгас, зӕгъгӕ, афтӕ. Ме мод ӕвналӕн и, фӕлӕ йын уӕд та туг уадзын хъӕуы. Туг ын хъуамӕ суадзай, хъуамӕ йӕ физонӕгӕй саходын кӕнай. Фыццаг куы скувай, хъуамӕ физонӕгӕй сахода цыкурайы фӕрдыг. Уыцы ӕгъдӕуттӕ уыдӕттӕ куы нӕ зонай, дӕу хӕстӕгдӕр ма цу, ма йӕм ӕвнал. Бӕлгӕ дӕр ма кӕмӕн не ссардзынӕн, мӕ мын пайдайаг уыдзӕн, уый нӕй. Цыкурайы фӕрдыг у алы хуызы. Иу у ӕмӕ Хӕрӕй нӕ зонын, фӕлӕ дзырдтой зӕронд адӕм, афтӕ марды гас кӕны, иннӕтӕ низ дзӕбӕх кӕны, иннӕтӕ та бӕркаддӕттӕг сты, иннӕтӕ та бирӕ цыдӕртӕ. Мӕнӕ даже фӕндаггон фӕндараст дӕр кӕны, мӕнӕ бирӕ, бирӕ, бирӕ. Абон кӕд не мдугонты цард тынг хицӕн кӕны рагон уӕздан ирон цардӕй, кӕд нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ сызӕрӕг ис, кӕд ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр адард сты нӕ фыдӕлты хӕзнатӕй, уӕддӕр ма Ирыстоны алы кӕрӕтты раст кӕрдӕг дурты хсӕнӕй куыд стоны, тӕссонд малусӕг миты бынӕй куыд скӕсы, афтӕ рагон нӕртон туг кӕй дадзинтӕн хъӕвзы, уыцы сагсур фӕсивӕд иугай-дыгай агурынц фыдӕлты ныстуантӕ ӕмӕ ацы змӕст дуджы абухӕг уылӕнты ныхмӕ цӕугӕйӕ хъӕддыхӕй агурынц сӕ рӕсугдӕр донгуырӕнтӕ, сӕ рагондӕр уидӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы фарны фӕндагыл сыл ӕхсары хуызӕн хистӕртӕ куы мбӕликкой, уӕд зӕрдӕргъӕвд суинаг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ нӕ Ирыстоны кадыл ног кад ӕмӕ фарн бафтаудзысты ӕмӕ уымӕй сыххӕст кӕндзысты нӕ рагон фыдӕлты фӕдзӕхст. Хъыгагӕн, ӕппӕт Ирыстон дӕр уыцы хъуыддаг ӕрцыди, хӕхты хъӕуты цӕрӕг нал баззад. Сгӕзӕмӕ сты, сихсыдысты. Иууылдӕр быдырмӕ фӕлыгъдысты цардагурӕг уӕртӕ заманы мидӕг ӕмӕ хӕхты йӕ хистӕр лӕг зын ссарӕн у ӕртӕккӕ мидӕг. Уӕдӕ дзы кӕстӕртӕ дӕр уӕхӕдӕг уынут уӕртӕ уыйбӕрц ницы ис. Мӕ мӕм фӕнды, цӕмӕй та нӕ хъӕутӕ цӕрӕгӕй сбӕзджын уой ӕмӕ фӕстӕмӕ не гъдӕуттӕ райсӕм ӕмӕ не гъдӕуттыл хӕцӕм. Ермасыл мӕнӕ иугай адӕмтӕ хӕцынц ӕгъдӕуттыл ӕмӕ Йӕ ныффысгӕйӕ уый хицӕн хабар у. Мӕнӕ цӕстуынгӕйӕ ратт, мӕнӕ ӕнӕфысгӕй мӕнӕ афтӕ мӕнӕ ӕз кӕнын ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ кӕсынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц, уый та ӕндӕр хабар у. Мӕнӕ рагфыдӕлтӕ зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдтой ӕнӕ ныффысгӕйӕ кӕрӕдзимӕ. Мехер мах кӕмӕ раттӕм, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зын ссарӕн у. Ӕмӕ Мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй дуг махыл аскъуына ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ махыл фесӕфой. Фӕлӕ ма мӕнӕ мах цыдӕр цъӕррӕмыхсттӕ зонӕм ӕмӕ уыдон кӕстӕртӕм куы раттиккам, уый нӕ фӕнды тынг. Гъер мӕнӕ хӕхтӕ ӕдзӕрӕг никуы уыдысты. Мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ уӕртӕ Европӕйы куы цардысты, мӕнӕ Хъырымы куы цардысты, уӕртӕ Ираны рдыгӕй уӕддӕр ам цӕрӕг уыди. Уӕддӕр ам цӕрӕг уыди. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ уӕд хион хионмӕ лидзы. Ӕмӕ сыл куы фӕфарс кодтой ӕмӕ сӕ марынмӕ цӕгъдыны къахыл куы, уӕд хӕхтӕм ӕрбалыгъдысты, сӕхиуӕттӕм ӕрбалыгъдысты. Никуыдӕм алыгъдысты, никӕй хӕхтӕм, фӕлӕ сӕхиуӕттӕм. Мӕнӕ хион кӕм цӕры, уырдӕм алыгъдысты, ирӕттӕ кӕм уыдысты, уырдӕм. Мӕнӕ цы баззад, уый абон мын схӕхтыстӕм ацы бынаты. Ӕмӕ ууыл лӕууӕн нӕй, мӕнӕ ныр рагфыдӕлтӕ не ардӕм ӕрбатардтой, ӕмӕ хъуамӕ не гъдау кӕронмӕ ма хӕццӕ кӕнӕм. Афтӕ ма чи зӕгъӕд, не гъдӕуттӕ ӕппарӕм, цыдӕр уыдзӕн, ӕгъдау кӕронмӕ куы хӕццӕ кӕнӕм, уӕд. Лӕггад куы кӕнай дзордтӕн ӕмӕ дунейӕн, уӕд дуне мӕнӕ хӕрдӕр бирӕ фервӕзын кодта. Мах хъӕрӕй дзурӕм, уыдонӕн нӕй, фӕлӕ мӕн ӕртӕккӕ дӕр мах бирӕ фервӕзын кодтам, бирӕ хабӕрттӕ скодтам. Мӕнӕ мах кувындзинад ӕппӕт дуне дӕр дары ӕмӕ хӕстӕй дӕр хизы ӕмӕ алцӕмӕй дӕр хизы. Рагон нӕртон адӕмӕн Хуыцауӕй уыд бирӕ зонындзинӕдтӕ лӕвӕрд. Зындгонд сын уыдысты зӕххон царды уагӕвӕрдтӕ, ӕрдзон тыхты архайд, мӕнг дуне ӕмӕ ӕцӕг дунейы сусӕгдзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нын фыдӕлтӕ цы бынтӕ ныууагътой, кувыны ӕгъдауӕй, аивадӕй, адӕмон сфӕлдыстадӕй, уыдонмӕ мах хъӕуы бӕрнон цӕстӕй кӕсын, архайын сӕ иртасын ӕмӕ ӕмбарын, Иры хӕзнадоны кӕй ис ӕмбӕхст, ӕгӕрон фарныл чи нцайы, ахӕм арф мидис.